¿Lo vieron? ¡Sí! ¡Oh, por favor, ayúdenme! ¡Me va a comer! ¡Oye, qué bien! ¡Muchas gracias! ¡Gracias, bro! ¡Me estoy divirtiendo un montón! ¡Oye! ¿Pero qué estás haciendo, güey? ¡Vamos! ¡Detente, maldito! ¡Devuélveme mi dinero! ¡Vamos! ¡Ah! ¡Me escapé! ¡Oye! ¡Pero qué lindo! ¡Nos vamos a bañar un poco! ¡Me encanta el agua! ¡Bien! Aquí hay un montón de cosas inservibles. ¿Cangrejos? ¿Pescados? ¿Qué es esto? ¡No, quítenmelos! Soy el pirata y los voy a matar, malditos. ¡Duele! ¡Estamos muy borrachas! ¡Me encanta la cerveza, idiota! ¿Y a ti te gusta? ¡Vamos! ¡Me encanta! ¡Auxilio! ¡No! ¡Me están disparando! ¡Por favor, ayúdenme! ¡Oh! ¡Es un extraterrestre! ¡No! ¡Me va a llevar! ¡Mamma mía! ¡Tengo que subir esta montaña! ¡Oh! ¿Qué tenemos aquí? ¡Ah! ¡Muy bien! ¿Monedas? ¡Y monedas! ¡Y más monedas! ¡Muy bien! A ver... ¡100 monedas! ¡Soy fuerte! ¡Hola! Oye, ¿pero por qué haces eso? ¡Oye, no! ¡Deja la envidia! ¡Idiota! ¡Toma esto! A ver si te gusta. ¿Ah? ¿Te gusta? ¿Y a ti? ¡Un poco más! ¡Un poco más! ¡Oye! ¿Y esto de dónde viene? Vamos a intentarlo una vez más. ¡Una vez más! ¡Llegamos! ¡Sí! Buckle up, baby. Are you kidding me? ¡Hola! Me encanta este juego, manzana. ¿Manzana verde? ¡Oh, no me gusta! ¡Oh, una manzana dorada! ¡Bye, bye! ¡Adiós! ¡Oh! ¡Mi boca apesta! ¡Oh! ¡Muy bien!